Isa, ni bula, ni bula vinaka na veiwekani o ni sema tiko mai ena yakavi vinaka nikua. Vinaka, vinaka vakalevu na nomuni rogoca na kaci malumalumu meda mai sota ena noqu ivatavata ena yakavi oqo. Au kila ni qo sa oti qo na 8 ena 21 na miniti mai Viti. Ia, mai na vanua e sema tiko mai kina na noda vulagi dokai ena siga vinaka nikua, se qai oti tiko qo na 12 na siga levu, ena siga Lotulevu. E oti qo na 12 ena 22 na miniti. Eda marautaka, au kila ni o ni sa sarava tiko mai na itaba e tiko ena yada kuna, o ni sa na rawa ni kila, se so beka sa na vakilakila tiko na vanua e sema tiko mai kina. Ia, ka ni marau na noqu ivatavata e semati keda kece, na veiwekani meda mai veivosei ena ivatavata qo. Da vosa sara ga na noda vosa, vosa vakaviti, se vosa vakabau, se vosa vaka, noda vosa sara ga ni sucu, se vosa cava ga eda rawa ni da vakayagataka, me da rawa ni da mai veiwasei tu kina, se da mai rogo italanoa. Vakabula sara tiko yani vei kemuni kece sara na sema tiko mai nikua, vakatulou saka tiko yani ena veidela ni yavu tabu kece sara ena 14 na noda yasana mai Viti, vakatulou tiko ena vanua vakaturaga o Lalagavesi, ena kena mai rogo tiko na veitalanoa vei ira na turaga, marama, cauravou, na gone yalewa era sureti mai ena vuku i Cakaudrove, ena loma ni vica na macawa sa oti oqo, era sureti tiko mai kina na noda vulagi eso era gole mai na veiyasai vuravura ena nodra mai wasea tiko na nodra italanoa. Ka talei dina. Au rawa ni kaya tale ga ni vatavata qo, e levu era veitaratara mai era kaya, isa, sa dede au qai raici tavalequ, se sa dede au qai raici momo, sa dede au qai raici talevu. Au marau vakalevu ni qo e dua na ivatavata me da mai sota kina. Au kila ni na so tale ga era na qai raici na noda vulagi dokai, era na kaya, isa, sa dede era qai raici Adi Arieta Gonelevu Rakai ena siga vinaka nikua. Me sa na vakabula sara qo vua. Ni bula, ni bula vinaka Arieta. Ni sa bula vinaka Tarisi, vinaka sara vakalevu na nomuni veisureti. Me da na bau mai veitalanoa tu vakaveiwekani ena nomuni vatavata ena noda vosa ga vaka na iTaukei, e. Au vakavinavinaka tale ga vua na Kalou ni solia tu vei kedaru na icegu ni bula, dua na gauna vinaka oqo, daru veitalanoa kina. Dina sara na ka sa vakaraitaka oti, sa dau vakamuria tu mai na nomuni vatavata na vica loma ni vica na vula. Marautaki ni da rawa ni dua na vanua rawa ni da veivosaki kina na noda vosa. Vakaraitaka da mai veiwasea tale ga na vanua eda dui cakacaka tu kina, so na itukuni, e? Ka ra vakauqeti tu na noda gone me ra bau vulica tu so na ka baleta na noda vosa, na vanua eda lako mai kina. Ena vanua tale sa da dui vakaitavitaki keda kina. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu, Tarisi. Isa, vinaka, vinaka vakalevu sara. Au marautaka ni rawa ni vakavinavinaka tale ga vei nomudou ta, kila ni vakarorogo tiko mai na gauna oqo na nona soli na veivakadonui, mo gole mai. Au kila ni daru a vuli vata mai Sawani, au kila ni levu sara tiko na marama mai na ruku ni veidakua era mai vulagi tiko ena ivatavata oqo. E talei na dui vanua sa kauti keda kina na Kalou, na dui lai vakaitavi tu kina, na vuku ni vuli eda lako curuma mai. Ia ka talei ni soli na gauna, soli tale tu ga na vuku kei na yalomatua ena vuku ni veivanua eda dui lesi kina, e tiko ga na keda isema i Viti, e. Marautaka sara kina vakalevu. Vinaka vakalevu sara, Arieta, me vaka ni sa tekivu oqo na nodaru veitalanoa, vakacava mo vakabula mada vei ira na nomu itokani, so tale beka ga na wekamuni, era vakarorogo tiko mai na yakavi nikua. Vinaka vakalevu Tarisi. Au sa vakabula tiko yani vei kemuni kece sara na sema tiko mai ena ivatavata oqo. Au vakabula taumada vua na marama tinaqu. Elenoa Gonelevu, au nuitaka ni o ni vakarorogo tiko mai Burebasaga, nuitaka tale ga ni o ni bulabula vinaka tiko. Au vakabula tale ga vua na iTaukei Vusata tu na tamaqu lailai, Tata Tomu, qo Tarisi na tamadrau, o Lani, o Sera. Iliuliu tiko ni tauyavusa. Ke mani o ni vakarorogo tiko mai, se mani o ni qai rogoca na katokatoni ni oqo, sa vakabula tiko yani. Au vakabula tiko vua na marama na bui keitou. Nodi Flora, ke ni mani vakarorogo tiko mai Savusavu se mai Nakobu, na noqu saini. Au sa vakabula tiko yani vei kemuni ena siga vinaka nikua. Vei iratou na tuakaqu, na taciqu, Maraia, ke vakarorogo tiko mai Sacramento, rau na ganequ, ke rau vakarorogo tiko mai Viti, ratou na taciqu, Noela, ratou na, ira kece sara na kiti ni Vusaratu, sema vadra i Vusaratu, sa vakabula tiko yani ena siga vinaka nikua. Vanua au sema kina vakadra i Koralau, i Vitina, i Dogotuki, Macuata. Ratou na wekai keitou na loma na Backhouse Smith, au sa vakabula tiko yani. Au sega ni guilecava na vanua e drodro mai kina na wai ni sucu. Na vanua vakaturaga na Tokoni, turaga Rokotuni. Na turaga Toradreketi, na turaga na Vunivalu, na Batisuli, turaga Rokotuitoga, na mataveiwekani vakaturaga. Turaga Tuiloma na Sau, na turaga na Tuni mai Vutia. Au sa vakabula tiko. Ke ni qai rogoca na katokatoni oqo, ni na vakananumi kemuni tiko yani ena siga vinaka nikua. Tarisi, au nanuma tale ni sega ni taucoko na vakabula, keu sega ni vakabula na vanua noqu saini. Au sa vakabula tiko na vanua vakaturaga o Korocavu. Ratou na turaga Masi, na mataveiwekani kece sara, na vakarorogo tiko beka mai na marama Dauvequ, Dinaulu, mai Australia, au sa vakabula tiko yani. Au vakabula taucoko tiko yani e Viti, na veiyasana kece sara. Au sa vakatulou saka tale tiko ga vei rau noqu turaga bale, turaga Tui Cakau e Sukula. Na gone marama bale Roko Tui Dreketi. Keirau sa na mai veitalanoa tiko so na ka e baleca, ke so na itautau ni vosa, kerei saka tiko na veivosoti. Vinaka vakalevu Tarisi, ni solia tu na gauna qai daru veitalanoa tiko, qai da vakabula tale tiko vei so na wekada era vakarorogo tiko mai. Vinaka. Isa, vinaka. Vinaka vakalevu sara. Ariata na isema ni veiwekani, na vanua e da dui sema kina e talei, ni da raica na veivakamenemenei e soli mai na noda dui loma ni vale, vei ratou e loma ni vale, na vanua da susu kina, vei ratou na noda koro ni vasu, totoka vakaoti. Kei na vanua tale ga o ni sa lai tauri kina, totoka na isema vakadra, au kila ni lelevu sara era vakabula sara tiko ga mai qo, era sarasara tiko mai ena gauna vinaka oqo. Vinaka vakalevu sara Arieta na soli tu na gauna, au kila ni o ni marama osooso ena vuku ni nomu itavi o veiqaravi tiko kina. Ia dua na ka na noqu marau ni o solia na gauna me daru mai dabe vata ka mai veiwaseitaki tu. Daru sega ni kila taciqu ni na veitalanoa oqo ena vakauqeta beka e dua se rua na gone e rau vakarogo tiko mai nikua, e rau na lomataratarataka tu beka, se na cava beka meu na cakava noqu ka ni vuli, e? Se na cava beka na tabana ni vuli meu lako kina kevaka sa ra tauri vola oti. Ia, e a tale ga dua na tiki ni usutu tale ga ni veitalanoa nikua na nodrau sureti tiko mai na wekada ena duidui tabana eda dui vakaitavi kina ni rawa ni vukei ira tale ga na itubutubu ena vuku ni digidigi ni cakacaka era nanuma tiko beka mera gole kina na luvedra, e? Vinaka, vinaka vakalevu sara. Ia, au kila na rairai daumaka me vaka na nomu sa vakabula ya vei ira na veiwekani, keirau beka ni o vakamacalataki kemuni vei ira na vakarorogo tiko mai ena vanua o ni cavutu mai kina, kei na nomuni koro ni vasu, kei na vanua o ni a susu kina. Vinaka vakalevu Tarisi. O yau na yacaqu taucoko o Arieta Lutu Nauca Meru Gonelevu Rakai. Na noqu mataqali o Vanua Vou, na yavusa o Saratu, ena koro o Vanua Vou, tikina o Vaturova, ena yasana vakaturaga o Cakaudrove. Au vasu ki na koro o Burebasaga, tikina o Burebasaga, ena yasana vakaturaga o Rewa. Au vakawati ki na koro vakaturaga o Nakobo, ena tikina o Cakaudrove, ena yasana o Cakaudrove, ena tikina, na tukuna tiko ga na patria Tarisi, baleta me taucoko tiko kina na veivakamacalataki. Ia, au vakamacalataka mada vakalekaleka na yasana vei na turaga tamaqu. Tamaqu o Viliame Gonelevu, e turaga ni Vanua Vou, e vasu i Vuinadi, Koroalau, ko vakabula tiko kina i Koroalau. Ia na noqu kuku o Sakaraia Gonelevu, turaga ni Vanua Vou, vasu i Viti, Nadogotuki, Macuata. Na marama buqu e marama ni Vuinadi, Koroalau, vasu vei iratou na Backhouse Smith. Ratou le 16 taucoko na veitacini. Ia na gauna oqo ratou sa bula voli ga na tamaqu o Taukei Vusaratu, tamaqu lailai, na Tomu, kei ratou le tolu na noqu nei. Au sa vakabula tale tiko ga vei iratou na noqu nei, vosota. Ke vakarorogo tiko mai na Eleanor mai Nauru, au sa vakabula tiko yani, na nei Maraia mai Labasa, vaka tale ga kina na nei Nai. Vakarorogo tiko beka mai Suva. Ia, na vanua au vasu kina, na marama tinaqu o Eleanor Canilawa, marama ni Burebasaga e vasu ki Vutia, i Rewa. Noqu ratu levu, turaga ni Burebasaga, e vasu vei iratou na Roko Tui Toga, na vanua vakaturaga o Naqavoka. Na marama buqu e Vutia ka dina sara ga, e? Vei iratou na Tuni. Ratou le tolu na turaga ga nei na marama tinaqu. Ia, ratou mani leqa ni ratou se gone, sa vo duadua tiko ga na marama tinaqu. Ia sa na veibuqu o Bua Mali i Vutia, dau tukuni ni na leca vosa tiko beka vei au, me na sa na beka mai Vutia. E tolu tale ga na luvena marama, ra tinaqu levu taucoko, sa vakabula tale ga kina, rau sa leqa e rua. Sa vo tiko ga o nana levu vei ira, au vakabula tiko yani na levu, ke o vakarorogo tiko mai, o ratou na tuakaqu, o mai Tavua, rau na tuakaqu, tu Joe, au sa vakabula tale tiko ga yani. Ia, rau mani leqa o rau na noqu ratu levu, noqu bubu ni se ma lailai sara na marama tinaqu. Sa mani susugi koya tiko ga mai na marama vugodra o Russell Senimiru. Marama Roko Tui Matai, sa, ia, sa ra leqa, e. Au vakamacalataka sara vakalevu na tikina e sa na vei inau, baleta ni au susu tu ga mai vakalevu noqu koro ni vasu. Burebasaga, ia ni yacana raraba tiko na matanitu o Burebasaga, au sa na na vanua vakaturaga o Nacokoni, e. Keitou lewe va na veitacini. Keitou kalougata vakalevu sara ni keitou susugi mai dua na matavuvale, rau dau qarava na lotu, na tamaqu, na tinaqu. Rau dau rerevaka vakalevu na Kalou, rau dau cuqena kece na veitavi kece ga e lako mai, na ka ni lotu, na vanua, ka ni matanitu, e. Sa dau tiki tu mai neitou bula ya, keitou se qai lalai ga mai, sa dau vakavulici tiko vei keitou. Vei keitou dau colaivua, keitou dau kilai ira na wekai keitou. Ia, dau sega vakadua ni dau yali ni dau tu ga na neitou gauna ni vuvale. Gauna ni masumasu, gauna ni veitalanoa, levu na gauna ni veilewai, keitou dau kaciva tu neitou ibinikana, ibinikana ni veilewai. Ni sa dau lesu mai rau na cakacaka na yakavi. Neitou nau levu, Buru Meru, ia sa vakarau sota neitou report. Ko qo e gone ca, ko qo e sega ni vakarorogo, ka ca ya, e. Ia, au vakavinavinakataka ni keitou susu mai na bula ya, vakarautaki keda tiko beka ni da qai rai lesu, vakarautaki keda na vanua sa da kacivi kina, me da mai vakaitavi kina na gauna oqo, e. Ia, dau vakavulica tiko vakalevu vei keitou na tamaqu, me keitou dau maroroya vinaka sara na neitou veikilai vata kei Jisu matai. Ka me keitou dau rokataka tiko na bula ya ena veigauna kece sara. Ke keitou vuli se qito se cakacaka, veitalanoa, me keitou rokataka tiko na bula ya. Qai keitou donumaki neitou bu Romeru mai ya. Kila, veivakavuli tale vei keitou na veivakaturagataki, na vakarokoroko, e, na cakacaka kaukauwa. Very na protocol beka, e? Era ni tukuni. Na itevutevu ni bea nomu isulusulu, na tavi ni ulumu, ka, na muida, na ka taucoko ga vaya sa vakavuli tiko vei keitou. E so beka ra vakarogo tiko mai, era kila na tukuni tiko ni qo, era kila vakavinaka sara tiko ga na drill. E dau caka vei keitou. Au a tukuna oti keitou lewe va na veitacini. Ia, keimami susu beka i loma ni vale, keimami le se 20 beka vakacaca. Kila, e sa na mai vei tamaqu, e sa na vei na marama tinaqu. Ni rau saga na vuli, e? Me keimami vuli, keimami cakacaka, keimami rawati keimami, keimami la qai keimami cola i vua, keimami solia lesu tale na, kila, me kena ka vinaka vua na vanua, na lotu, na matanitu, na vanua, se na vanua keimami veiqaravi kina. Au sa yabaki 7 Tarisi, au sa qai butuka tu na noqu koro i Vanua Vou. Ia noqu butuka ya, au sega tale ni qai rai lesu, vaka ga e tasere na cavu, qai dau gaunisere. Keitou sa dau sasaga vakamacala ga kerekere na lai sereki na koro. Qai ra se ra bula na tamai keitou lele, tamai keitou levu, au tukuna tiko ra le 16, qai ra veitatacini tale. Qai keitou qai lai raica i Vanua Vou na bula ni veilomani vakavuvale levu, e? E ke lailai mada ga na kakana keimami kana waci, se drau ni papu, e, ni kila keimami veimarautaki na veidredrevaki. Keitou sa dau saga tu ga kina. A qai dau kaya tu noqu nau levu, bu Romeru. Ai, o ira na gone qo sa ra qase ga, sa ra vivilevu, sa ra kila na nodra koro, e? Ia, na nodra gona, e? Me yacova sara ga na high school, oti beka na form 7. Keitou sa tekivu mai ya na primary school, keitou sa dau sasaga tu ga ena koro, sasaga tu ga ena koro. Any excuse, e? Na lako i Vanua Vou. Keitou lai veivolekati vakalevu sara vata ira na wekai keitou. Au dau nanuma sara vakalevu niu yaco i Vanua Vou, dau noqu itavi tu ni se primary school, na lai seni ota, se ota. E bata ya ni lako vaqo da takoso ni votu sucu, e dua na wai drodro, da sisili mada, da kana niu, kana vara. Ia, i Burebasaga e very protocol, e, ka keitou sega ni cakava vakaveitalia, caka. Ia, au vakavinavinaka vakalevu. Ia, au susu tale ga i noqu koro ni vasu, au vakamuri ira, ra lai taivi, ra lai taga moci, na cava ga ra vakacakava. A kece mai vale qai da mai moku. Ia, but au nanuma, it was a good exposure, e? Kila, sa da, ia, da cakava kece. Ia sa dau yaco ga mai o na binika ni veilewai sa koya ga ya. Au marautaka na noqu susu mai, au vakavinavinakataka na tamaqu, dina sa leqa, sa leqa. Na marama tinaqu se bula voli, au vakavinavinaka vakalevu vei rau. Na veisusu sa caka mai vei au. Ira na mataveiwekani. Era veivuke tale ga na neitou susu na veitacini Tarisi. Wow, sa totoka dina, e? Nomu tukuna mai, Riata, ni dau lewa ga na veitacini. E, na loma ni vale vei tiko kina e 20, e, vacava? Ia. E, sa, na ka lalai ga da veidovi, e? Dina sara ga. Na veimositi vakaveiwekani, na veilomani, e? Vaka sa dau luluqa mai sa na gauna, e? Ni sa da dau saga na noda ilavo, na noda itutu. Ia. Sa dredre ni da dolava, e, na ka ia dua na vuli levu keitou dau sasaga ni da tu yawa tu yani vaqo i valagi, sa da saga me da veivuke tu yani. E, da dau nanuma gona, e, na isususu a caka mai vei keda, e. Sa dina sara, e, me da kakua ni da guilecava, e, na noda itekitekivu, se vacava? Na noda itekitekivu, na noda itekitekivu. Ia. Sa baleta ni da raica na vanua ni veisusu, e levu na liga, e? Era veivuke vei keda na noda tubu cake mai, e? Dina sara ga, dina sara ga, dina sara ga, ia. It does take a village to raise a child, e? Ka dau tukuni tu na vosa. Dina sara ga, kena vosa sara ga vaCakaudrove se vaBurebasaga ya. Sa koya vata kece tiko mai, e? Rau sa sema ruarua ga i loma, e? Dina sara ga, e, da qai raica na, ni da lelevu tu, e vaka eda sega ni da raica na leqa ni kakana, e, se me rau lomaloma, me lomaleqa o na, e, se lomaleqa o ta, se kakana cava me tiko, ia, da raica na lololo e sinai tu ga, se cava na murai kea, Riata. Dina sara ga, keitou sega vakadua ni dua na gauna, e, me lala, e, me lala na kovate. Rau kila tiko beka ga o daddy, o mami, o keitou. O kei vata keimami na susu mai. Normal, normal sara ga, every day, day in, day out, e. Wow. Ia da raica tale ga na mavinaka ni Kalou, veisotavi tiko. Na noda veinanumi vakaveiwekani, sa da dau tu ga, sa da lako mai dua na noqu ratu, dua na taga kai, se dua na vesu dalo, se kila, na noda dau veirai, e? Dua na ka vinaka tiko vei keda da kauta, da lai sikovi dua, e? Na bula e susu mai kina. Sa dau tiki tu na neitou bula, io. A totoka dina ga na veilomani, e? Ka dina sara ga, dina taucoko. Mada ga qo e, au sarava tiko ena mona livaliva, ena gauna sa dola kina na COVID mai Viti, au raica na levu ni vuvale era veisiko, mada ga au vakadinadinataka vei na turaga tamaqu, koya ga sa se bula tiko qo, yabaki 85, yabaki sa oti au sa rogoca ni ratou sa mau tiko ratou na keitou veitatacini, veitacini e tamai keitou, ratou tiko sara mai na SSVR, kila ni ratou na vakarorogo tiko mai qo, ratou na vuvale mai Navakai, mai Nadi, mai Waqadra. Dua na ka noqu taleitaka ni ratou sauma beka e dua se rua na van, eratou sa qai dua na holiday na yabaki sa oti, eratou sa qai draiva sara mai Nadi me ratou lai veisiko vei ratou na neitou ta, ratou na neitou momo, ratou sa qase toka, e. Ra veisiko sara ga, kau mai na dalo, na ika, au qiriti tamaqu sara, tukuna o koya dua na ka nona marau. Io. A sega ni namaka o koya ni ratou na basika yani, ia, kila na siga ya na sega tu ni guilecava o koya, e. E, dua na ka ya da rawa ni raica, Riata, se tiko vinaka sara tu ga vei keda. Cava mada nomu vosa beka ni vakadre vei ira na vakarorogo tiko mai na bibi ni noda dau veinanumi ka veilomani, Riata? Vinaka, Tarisi. O yau, meu tukuna mada, au se qai lesu sara tu ga mai qo i Viti. Ia, qai lako vata sara tu ga na gauna ni COVID. O yau, dua na ka noqu domobula, au marautaka nomu talanoataka mai qori na nodratou lai veisiko yani vua na turaga tamamuni, na ira na mataveiwekani, e. Ia sa dua na ka na mosi ni noqu lai sini rawa ni, au lai va ga na siga, tolu ga na siga na hotel, va na siga noqu lai tiko vata kina. Ia, dua na ka na mosi ni yaloqu niu sini rawa ni veisiko wavoki. But ya, na usutu ni noda bula, e? Dua ga na ika laurai lai biu, dua ga na sede lailai lai biu, e. Au sa nanuma ni kevaka keda meda vakadeitaki keda tale, baleta qo dua na veivakalougatataki soli sara mai vei keda na Kalou, keda na kawa iTaukei, e? Da dau veirai, da dau veinanumi, da dau kila na noda veiwekani, e, da dau lako, e? E sega ni da waraka tiko ga me lako mai. E qai lako vata sara na vosa ni Kalou, eda kalougata cake ni da solia, e lailai. O keda na noda bula iTaukei ya, keda solia vakalevu. Au sa na vakauqeti keda tiko ga me da dau veiraici, da veinanumi, da dau soli ka. So era leqa tu, so beka ra sega ni wekada vakadra, e dau levu na gauna rawarawa na da solia vei ira na wekada vakadra, ia so era na takoso mai era sega ni wekada. Ia ena kila, ena veivakauqeti tiko na Kalou, baleta ya sa tiki tu na noda bula na iTaukei. Da veilomani tiko, da veisiviti tiko na veivakarokorokotaki, ena qai donu tiko ga na ilakolako, sega ni cala vakadua. Se cava tale. Totoka dina sara ga, ka dina taucoko. Da rai tale ga na noda dau veilakovi tale ga ni ra lako tiko ira na luveda, se ira na vugoda, e vakaukauwataka na dra ni veiwekani. Au sa qai dau sa rai taba tiko yani ke, au sa qai kaya, isa, o cei na gone lose yaqona tiko qo? Sa qai tukuni mai, qo ra na luvei ka, luvei ka, qo se ra raici ira beka sara ni ra se roqoti, e? Qo sa ra lose yaqona tu vaqo, isa. O ira na gone qo ra dabe tu ra rogo tu na veitalanoa. Na veitalanoa rogo tu sa na kila tiko kina o koya, isa, noqu tokatoka qo, noqu mataqali qo, e? Noqu itutu vakavanua, ya na tukaqu, ya na tamaqu lailai, e? Na noda veilakovi gona, e semata gona na veiwekani, e bibi meda kila, e? Bibi, bibi meda kila. Au nanuma tale ga Tarisi ni kedatou na iTaukei, kedatou na oga e solesolevaki, na ka kece e solesolevaki, e, kedatou cakacaka, ia so na gauna sa da mai vuli, sa da cakacaka sa vaka e dredre vei keda, e, sa da duatani na noda rai. Ia sa na tiko ga na vuku na kila ka na vanua. Ni da vakayatini ga na dola, ya 20 na dola. Ia au nanuma oya, o keda meda cakava tiko ga na dola. Da nanuma, keda nanuma tiko na noda yavusa, noda koro, noda yasana. Caka mai na kaci ni lotu, da cuqena. Ke da ya 5 na dola mada ga. O yau mada ga, noqu lako e Viti, au sa nanuma sara meu lai vuka i Vanua Levu. Kila ni tu o noqu nei, noqu nau, qai au via lako tale na koro, a caka na soli ni koro. Sa rau qai vosa tiko na ganeu. Raica caka tiko na COVID, ia ni da lako gona ena international organization, sa da na vakamuria tale na lawa sa tu, e? Dina. Dina sara. Io. Io. Sa ka dina sara. Ia da marautaka ni sa tu qo na mona livaliva, vaka qo, o dabe sara tiko mai na tokalau e loma, au tiko sara yani qo i Hawaii, daru veitalanoa tu, era sema tu na veiwekani ena daru veitalanoa sara tu ga na tikina gauna qo, e? Totoka vakaoti, totoka. Vakacava mada na nomu vuli, me vaka nomu sa tukuna nomu sa lai vuli na secondary school. Vakacava mada nomuni primary school, o ni a vuli mada i vei? Vinaka Tarisi. O yau muri vuli tu ga mai vei na noqu koro ni vasu, Burebasaga District School. Au dabeca ga na veitarogi ni kalasi dua, vati ira na kalasi dua, pasi sara kalasi rua. Au toki sara na Dilkusha Girls School. Au lai kalasi tolu kina walu, e. Oti mai Dilkusha Girls, au dewa ina Yatsen, Yatsen Secondary School. Au fomu tolu, fomu va. Sa rau qai nanuma noqu itubutubu, o yau meu sa vavaliti mada na were, kila na yadra vakamataka, baleta so na ka lalai vaya se sega sara tiko. Au sa qai dewa i Adi Cakobau. Au lai fomu lima, fomu ono, Tarisi, daru sota mai kina. Au sa qai lai vakaotia tale noqu vuli Saint Joseph's Secondary School ena fomu vitu. Baleta ni sa tekivu tu na vuli na fomu vitu, o yau vata kei gone vei au, keirau se cawiri wavoki sara tu mai Vanua Vou. Au kila sa vula March beka, rau qiri tiko yani, rau vakatukutuku tiko yani, rau noqu yani, rau itubutubu, keirau viniuniu, keirau bula sara tu vua na koro. A qai lai kau mai, a sa sega ni via lai boarding. A rau sa vakavinakataka tale ga, au nanuma, nomu taroga mai qori na vuli, nanumi ira na qasenivuli, e? Ni sema ni veisusu vei ira na noda itubutubu, ni ra veivakavulici, au nanumi o Teacher Salote. Mai Burebasaga, Teacher Salote Sikivou, e? Oti dua noqu ratu mai Lomanikoro. Teacher, au dau kaci koya tu Teacher Salote. Da veivosotaki mai koronivuli, da mai vosotaki tale i vale. Da qai yaco yani vale. Koya sa tu tale vei au, Rosemary, au rai sara tiko mai kea, iko lai kaba qo wawa, kila? Ia, ia na. Na nodra veikena, na nodra veisusu. Dou vakavulici iko yaco mai vale, me veivuke vei, kila, na ka va. Qori. E Dilkusha Girls, au donumaki o Lady May, Lady May Rabuka Waqa. Matai sara noqu qasenivuli Lady May Rabuka Waqa. Da vosataki tale ga. Vaka sara na vosataki mai vale, nomu isulusulu, nomu ikotikoti. Au nanuma sara ka taroga vei neitou, dua na neitou essay beka se dua ka vola na vakasaqarourou, caka vakacava na vakasaqarourou. Wele, eratou score tale i cake o ratou na gone ni Idia, ni au zero sara ga. Wilika mada ga qo o koya. Ariata, e cava e biu kina i liu na rourou? Au sega sara ni kila, au na sega sara ni lai vakasaqarourou niu qase. Sa dina, ratou liu tale ratou na. Ratou na wekadatou. Ia, na vakavulici, era veivuke tu vei ira na, io, ira na qasenivuli. Vakavinavinakataka vakalevu na nodra solia na nodra gauna, na taledi, da vakavulici. Io. Rosa ni Militaki Veikata, o Mrs Keteca, Mrs Masi, e? E Dilkusha Girls tale ga na lotu. Keimami lotu veivakaraubuka, ko na Dilkusha Church ya. Dou totoka, e? Totoka ni da lai, io. So na ka da vulica mai se da gone, se tiko ga vata kei keda. Da saga sara me saga vakavinaka na rourou, me buta vakavinaka, me kua ni mila. Toki yet sene ya, Mrs Ali, koya wati Doctor Ahmad Ali, e? Ra veivakavulici, ra vosa tale vei keda na noda isulusulu, na noda ivosavosa. Me lako vata kece. Au nanumi Mrs Mavo, Sister Phillips, dua neitou sista ni Katolika. E Yetsen. Koya dau tauri keitou na country. Koya dau lako vata tu qo, lako vata tale tu ga na ikoti, na ka kece i nona taga. Ni sa cawiri vei vaqo, dua na gone au lai kove i tovo tu, dua tu noqu punk i muri. Na ka sega ni dau, da yaco i vale, takitaki loma. Tobotobo tu, qori. Tobotobo tu. Yaco i vale takitaki loma, yaco i Yetsen qai dau lili, e. Au se cuva sara tu ga vaqo, sa rogoca na ikoti, au sa kila sara, isa sa koti noqu punk. Koti noqu. Ia na nodra veivakavulici, au qai dau tarogi koya, keirau dau lai sota tale i Australia. Sister Phillips, why did you do that? Io, koya sega ni susu mai vaya, e? Kila. Ia, da vakavinavinaka vei ira na qasenivuli, io. Ia, de caka o Ba, o nanuma Mrs Malakai, ko na kila, na nodrau qasenivuli, e? O, na Disala Bakalevu, o Mrs Tulele, o Miss Naiyaga, e? Na nodra moici keda toka na gone, na gone ni gone, me da saga me taucoko mai na noda susugi cake mai. Saint Joseph's, au nanumi Sister Teresia, Sister Genevieve, Miss Evening, dua noqu physics teacher. Io, vakavinavinaka sara ga vei ira na qasenivuli, levu vei ira na gone iTaukei ra tiko qo, ra tu ma ra qasenivuli tiko i ke, na nodra solia tu na nodra taledi. Io, me ra vukei kina na gone, e? Vaka kina o kemuni Tarisi, nomuni veivakavuli tiko ra professor i Hawaii, e? We are impacting, you are impacting lives, e? Changing lives. Io. Dina sara ga, dina taucoko. Vakavinavinakataka nomu cavuti ira mai na qasenivuli, e? Au vakasamataka sara ga dua na gone keitou form ono, neitou qasenivuli ni English o Mrs Rokobua, e, Naiyaga. Io, io. Miss Rokobua, qai vakasamataka tiko, sega ni dua ni guilecava rawa na siga qo. Ni au vakasamataka, keitou sega sara ga ni vulica dua na lesoni ni vuli na siga ya. Koya dabe sara ga ena nona mai veivakasalataki o koya na yaga ni vuli kei na vanua me keimami lako kina. Au sega sara ga ni kila ni da gone ya da yabaki 16, 17, se sega sara ni yawa na noda rai, e? Na siga ya na neitou mai dabe tiko sa qai tukuna mai o koya, vei kemudou sa qai cavuta mai o koya na noda itutu, e, oppositions, e, na gone ni vuli. Koya matai, karua, katolu, kava, sa qai cavuta mai o koya, tukuna o koya, gauna oqo mo ni sa raica tiko na lesoni o ni dau taleitaka. So she was actually creating a pathway for us without us thinking, e? Sa qai vakasamataka, isa, sa qai lako i vale keitou lai veitalanoa keirau na qase. E vavuna sara ga na nona veisautaka noqu rai na siga ya o Miss Rokobua, e, na nona vukei keimami. Dabe sara ga ko vaka sara ga keimami dabe ga na tabavata na siga ya. Ni o koya qasenivuli, keitou gonevuli, ia na siga ya vaka keitou tautauvata kece tu. Dina sara ga. Wow. It was a different, e? We envision, we are able to envision our path, e? Right. Where we want to be, totoka dina. Qori sara ga. Qai vaka ni o koya ni qasenivuli sa kila sara, kila tu noda ripote, ko sa qai cavuyaca ga mai. O iko qo, o iko dau matai na maths, vakasamataka na lesoni qo, e? O iko qo dau matai na accounting, iko vinakata qo, kila me vaka tiko mai vaya na nona vakatataro vei keimami. Au vaqo ya, oi, sa kila qai gauna ya da dau kacivi tu, ka qo Miss History, ka qo Miss Geography. Kila, koya era dau top taka tiko na veilesoni, e? Vaqo, man, au sega sara ga ni guilecava rawa na siga ya. So, big shout out, e, vakabula yani vei kemuni kece na qasenivuli ni vakarogo tiko mai nikua. Na nona vakamacala tiko qo o Arieta, na nona diva lesu tiko ka vakanananu lesu tiko na nomuni itavi, e, na qasenivuli, ni veika kece o ni cavuta ena loma ni valenivuli e tara na nodra bula na gonevuli. Vakavinavinaka sara kina vakalevu na nomuni dau yalodina. Bogi levu, keimami sa moce, kemuni se yadra tiko na makamaka, e? Sara ga, dina sara. Vakataki tiko na pepa ni veitarogi, na veika kece vaya. Isa, dina sara ga. Ia vakacava na nomu sa qai lai vuli na high school, e, o ni a vakamuria na arts se science? Au vakamuria na science, e? Au tekivu mai Year 10, compulsory na Chinese. Dua mada na ka au sa qai raica lesu na kena yaga, e? Ia veimama au cavuco gadrogadro i tuba, na sega ni dau caka homework, veimama da vuli Chinese. Tech drawing, computer science, qai typing, e? Dua na ka au sa dau vakavinavinakataka vakalevu. I Year 10, keimami qai tekivu mai na mainstream subjects, a caka tiko tale ga na vei, au qai dau taleitaka na tech drawing, na typing ni na marama tinaqu dau qasenivuli tu ni ko vakamacalataka tiko a Mele, na nomudrau veitalanoa tiko, na typing. So we took up all these skills apart from, io, the main subjects. Au raica tale ga mai Year 10, o ira na wekada na China, dua na ka na nodra dau sasaga na vuli, e. O ratou rawa ni tekivu mai na makete na volivolitaki, se volivolitaki mai vanua store, ratou mai vuli, ratou lesu tale. Dua na vuli levu sara ya vei au, qai ra dau, keimami sa veitarogi vaqo, ira sa 100 ga, da qai dau 97 vaqo, me da via show off toka yani vaqo. O ira le 5 mada ga, ratou le 100, o ratou 100. Ia, okay, cegu tale mada 97. Kila da vuli, e? Da vuli vei ira. Ia. Ia. Au sa qai yaco i ACS, au sa qai lai science. O keitou Tarisi i vale, keitou dau caka sara ga na bose ni cava o iko, science o arts. E dabe sara ga na vuvale, oti iko mo qai defend taka na nomu ka vei rau na tamaqu kei na tinaqu. O iko mo sa vision taka tiko, iko cava, iko mo qai tukuna yani qo, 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 qo. Ia. Keitou sa qai lako tiko mai, ni au se vakasamataka tiko na primary school, se da chairman tiko ni FEA na tamaqu. Dau kauti keitou vakalevu ko, se qai buli, da qai caka tiko na Monasavu Hydro. Au sa dau raica tiko renewable energy qo, caka mai na wai, caka na livaliva. Kila sa tu na veivakauqeti vaya, e? Ia, keitou sa qai dau, ia ni gauna keitou sa vakamuria neitou subject, sa qai monitor taki tale, monitor taki tale na neitou performance. Ia, va sara ga neitou drill i vale, e sasa, ia ni da qai mai raica lesu. Ia sa bau vinaka, e, ia ke dau so na gauna malumalumu so na subjects, rau dau sa ka me so mai tutor se veivuke. Gauna ni au vakasamataka dau gauna ni sereki ke keitou sega ni lako i vanua vou, keirau dau French classes i ko gone vei keirau. Ni sa tiko na Chinese keirau lai French classes. E gauna ya, wele, da lai dua ga na aua da dro, e, da qai wavoki tiko i Suva. Qo sa da qai mai raica na kena yaga, da veibose wavoki tiko e se i vuravura, sa da qai mai raica na kena yaga, e. A qai yaga, right? A qai yaga. Na tamaqu beka sa raica tiko na kena yaga. Ia, au vakavinavinaka vua na Kalou ni kila ni tiko ira na qasenivuli me ra dau vei na ka, ira na tubutubu sara ga, e? Na itubutubu, da dau dabe, da veitalanoa, na itubutubu vata ira na luveda. Da vakarogoci ira, so na gauna sa da karaci tu ga, e? Da karakaraci. Iko sa gone sese ga. Ia ke noda taledi na rugby, se noda taledi na soka, se cava ga. Me da kila, me da saga me da vakauqeti ira na gone. Ni vosa vei keitou na tamai keitou, keitou vaka sara ga keitou the most important person in the room. Ni o vakamacalataka tiko na ka o via cakava. Koya na sega ni dredre, ni o sa present tiko mo defend taka na cava o via cakava. E, ke sa via teitei, mo teitei sara na kena yaca, e, vakatagedegede i cake. E vaya na neitou susu mai. Qai na wili vola. Keitou, compulsory na wili vola. Keirau na, sa keirau vuli mada mai Dalhousie, keirau qai basi tale mai na Suva City Library. Mai kau e dua na ivola, me da qai wilika, da qai vakamacalataka tale, cava tu na ivola. Ia sa yaga, e, sa qai yaga qo ni da raica. Ia, tiki ni bula ya sa da kauta tu na gauna qo, me keitou sa dau wili vola tu ga na, vakalevu. Keitou dau wili vola. Sa totoka vakaoti, raica ya, e? Au taleitaka sara ga na ka o tukuna ya, na nomu tukuna mai vei na turaga tamamuni, e? Ni you are the most important person in the room, e? Dua na ka talei ya, e? Ni vei keda na itubutubu, e? Levu na gauna vaka nomu tukuna mai ya. So na gauna sa da karaci ga, karaci, sa sega ni soli vei keda na gauna meda vosa. Ia qo sa qai dabe tu o ta, me qai vakarogoca tu na nomudou vakamacala, e na nona vakarorogo sara ga vakatudaliga na nomudou vakamacala. Sa dua dina na ivakaraitaki vinaka. Isa, e? Sa da raica ya na ivosavosa ya sa tekivu ga mai Jerusalemi, se vakacava Rieta, e? Levu na gauna eda qai dau lai vakaraitaka beka na noda vinaka i tuba, se da lai vosa vinaka beka vei so tale beka na gauna i tuba, ia ke o ira na itubutubu mera sa vosa vinaka sara tiko ga vei keda loma ni vale, sa na teivaki sara tiko ga na veilomani na loma ni vale, se vakacava? Dina, dina sara ga, dina sara ga, Tari, tekivu sara ga i Jerusalemi. Au nanuma lesu tale tiko ga na noqu sa via sini via vuli tu form one, e, noqu tu mai Vanua Vou. Io. Au sa lai, keirau vakacaviri tu e taciqu gone. Ke sa lesu mai keirau sa mai veitalanoa. Keda meda defend-taki keda sara vakavinaka ni sa da dau via, vaya, na sini vuli, ia sa qai dua sara veitalanoa vinaka. Au vaqo vei koya, e, Daddy, au meu sa kau lotu. Kila au sa nanuma na vanua au sa tu kina qo, au sa kila taucoko. Na vanua qo, au sa kila taucoko na ka dodonu meu vulica, au meu sa kau lotu. Tukuna o koya, kua ni leqa, kua ni leqa, iko na kau lotu, iko na kau lotu. Ia au sa na masulaki iko, sa na, oti iko, au sa na masulaki iko. Ni na lai vuli, na ka o na vulica, na kauti iko i veiyasai vuravura taucoko. Ia ni o cakacaka tiko mo na qai tukuna tiko na tukutuku i Jisu. Ia sini cala, sini cala vakadua. Ia dua mada na ka nona vakarorogo tu, kila? Me rogoca na noqu reasoning. Ke lai cawiriwiri tu mai na loga niu mai Vanua Vou. O, keitou yaco i Vanua Vou. Kera vakarorogo tu mai, keitou sara tu era kila, keitou na, keitou sikala, keitou yaco i Vanua Vou, sa koya ga ya. Dua na veivosaki vinaka, veitagi cake vaka ga e dua e mate ni sa biubiu mai Vanua Vou. Sa. Isa, ni bula, ni bula na vakarorogo tiko mai, ni sema tiko vakadrai Vanua Vou. Totoka, totoka vakaoti, e, na loga niu mai Vanua Vou, sa vesuka sara ga na mona ni marama qo Arieta. Dina taucoko, isa, vakacucuve. Sa totoka sara ga. Eda raica na nodrau rai vakayawa na nomuni tubutubu. Sa totoka dina, e, raica qo na vanua sa mai tu kina qo. Sa qai vakacava na nomu, sa qai gole na university, na lesoni cava sa qai digitaka mo vulica me nomu lesoni ni nomu vuli kei na vakadidike? Vinaka, Tarisi, au dewa sara ina University of Wollongong, au a tekivu kina. Dua na AusAID scholarship. Au yabaki rua veimama, au lesu mai Viti, au sini vakacavara sara. Au lai caka Bachelor of Electrical Engineering. Au na, keirau dau veitalanoa, dau vakamuria na turaga tamaqu vakalevu, e, ia o koya tale ga electrical engineer, matai ni turaga ni Viti, e taura nona koroi mai na University of New South Wales. Au nanuma au sa na vakamuri koya tale ga. Rua veimama ya na yabaki, au lesu mai Viti, vaka sa oca sara ga na vuli. Dua sara tu ga na kena matata teitei, veivakamuri ira, vakamosi ulu wavoki vei rau o Daddy o Mami. Au sa qai lesu tale na University of the USP. Au sa qai lai vakacavara na Bachelor of Technology, Electrical Electronics Engineering. Qai ratou cross credit taka so na units mai Wollongong. Au vakacavara kina na, ia, bachelors, ia, technology. Au sevu tale ga ni lewe ni Viti, e lewe tale ga na program qo, but se qai caka tiko na kena accreditation. Qo beka sa Bachelor of Engineering. I liu e se 3 year course, e, qo sa 4 year course, ratou sa cakava tiko na university. O yau mada ga au sini kila tu niu sevu ni gone yalewa, sa caka na graduation, au tara ga mai na noqu ivola koroi. Rau waraki au tiko beka noqu itubutubu, o yau nanuma sara tiko ni kerea mai na noqu itokani voleka, o na kilai koya, Dilitia Toganivalu, Pepsi. Me keirau lai boroboro i nodratou vale. Au tara ga mai noqu ikoroi, au mai wawa tu e yasa ni motoka, bau sa waraka lako i vale. Sa qai kele mai na lori o Vice Chancellor, o Mister Savenaca Siwatibau, e, me wili tale tiko vakatamaqu. Iko kila tiko iko sevu ni gone yalewa ni bachelor. A vakarai, ratou vakarai au beka i loma ni arena, o yau nanuma tiko na boroboro me lai caka. But anyway, io, o yau caka ya, USP. Au sa qai lai caka postgraduate i na Murdoch University i Western Australia. Postgraduate certificate, postgraduate diploma ni energy studies. Au sa qai caka Masters of Engineering Science na renewable energy. Ia na noqu research ni masters, au lai raica lesu tale na veivakalivalivataki ena veikorokoro i Viti. Au qai, like a comparative analysis, comparative critical analysis, meu qai vakatauvatana vata na cakacaka i Esia. Ko na veikorokoro i Esia, ni ra ka levu sara, e? I Philippines, i Indonesia. Ia, da raica dina ni matanitu, na gauna ya mada i Viti, e? Toso vinaka sara tu ga na kena vakalivalivataki, na kena maroroi na yaya ni veivakalivalivataki, na ilavo dau kumuni ena veivula baleta na livaliva. Io. Au research tale ga na bachelors, ia na electronics, Z80 microprocessor, ni da dolava na computer. Ia. Ia, ko na microprocessor, ko na ka lalai ko ra tu i loma ya, ia. Qo ke qai dua e tarogi au sa koya ga ya, e? Ia. Ia na, totoka sara. Au vakavinavinaka tale ga vua na matanitu Australia, matanitu o Viti, na soli ni scholarship, ni da lai vuli. Vakavinavinaka tale ga vua na Murdoch University, o ratou a sponsor-taka sara na noqu research. Au lesu tale i Viti, meu lai, you know, kauta kece mai na data statistics. Au vakavinavinaka tale ga vei ira na veituraga bale ra vukei au. Au a caka research vakalevu i Bua, i Macuata, baleta keitou a tekivu cakacaka tiko ya na Department of Energy, a tekivu sara ga i Bua. Na veivakalivalivataki. Dina na tekivu ni veivakalivalivataki na sola mai Kadavu, e. Ia ko keitou qai cakacaka na matanitu sa tekivu i Bua. Au nanumi Ratu Orisi Baleitavea sara, lai veivuke sara vakalevu o koya, keitou gole vata sara tu ga ena kena vakadidike ena veikorokoro. Io. Dina. Ena nomu cakava nomu vakadidike, na nomu veidutaitaki Viti kei na veivanua e Esia, e rawa ni wasea beka ga e rua se tolu beka na lesoni se o na vuli o rawa ni keimami vulica mai na ka o raica, nomu vakadidike? Vinaka, Tarisi. O yau mada ga au raica i Viti, e tiko vinaka sara ga na kena, au a lai raica na sustainability issues, e? Na kena vakamaroroi, dau, the solar home systems, qai dau digitaki e dua me dau vica na technicians, eratou dau vakarautaki, me ratou raica na gacagaca, na kena cicivaki, qai tiko e dua ko dau collect-taka tiko na ilavo, tiko na komiti ko cicivaka tiko na kena raici. Tiko vinaka sara ga na veikorokoro i Bua, i Macuata, vaka tale ga kina ira na wekada, na advisory councils na India, sega ni dua na kila me vakayagataki vakalialia na ilavo, keitou dau lai raica vaqo tiko kece, baleta ni oti ya e kau tale mai me mai biu vua na trust, e. Na ka ga beka ga e dau leqa na sustainability issues, na spare parts, baleta ni da tiko mai veiyanuyanu na veikorokoro, dau dredre, ni sa lai ca na batiri ni sola, sa qai waraka tale tu e vica, rua na macawa, e. Sa qai nanumi kina ya, a mani the long term, sa qai mai duri na valenivolavola ni Department of Energy. Au vakabauta ni sa dua e tiko i Labasa na gauna oqo me tauri iratou na Vualiku, e. Ni dua na, io. Sa so na ka vaya. Ia, baleta i Esia ni scale e levu sara, e. Kila, o ratou qai rawa ni so na nodratou model, na RESCOs beka, era lako vata mai na veikabani lalai, kila, me ra qai mai cakacaka vata, e dua e cicivaka, dua e repair-taka, e, dua e collect-taka na ilavo. Ia, e keitou tiko vinaka sara ga, sa qai ka tale ga na technology, na different technologies. So na gauna keda sa dau raica ga ko sau rawarawa, e, e vinaka, e rauta vinaka na noda taga. Ia, so na gauna meda dau raica tale ga na quality, na standards, vakamuri na standards, io, baleta me rawa ni balavu na kena vakayagataki tiko na livaliva ena nomu vale se na veikorokoro. Ga e dua dina na vuli levu ya, e, na maintenance, e. Sa na gauna vaka na veika na livaliva e kau yani, e, na kena maroroi, e, se na kena sagai me ka, kevaka sa ca me maroroi vinaka. Au raica tiko na siga beka na mataka nikua, eratou raica tiko beka na kena kau e na desalination plant, e. Eratou kauta beka mai Australia se mai New Zealand me kau i Toga. Ena kena laki sagai, e, na veivagunuvi na wai, e. Ratou taro sara tiko na wekada tu mai Lau, na, au lewena tiko na nodratou, dua na nodratou taqa ni veivavoliti kina na Bula ko Lau. A ratou taro sara tiko beka ni au a rogoca na yabaki sa oti, e tiko beka dua na nodratou desalination plant beka mai Vanuavatu. Dua tale beka na yanuyanu mai Lau, e? Au qai vakasamataka, isa, dina sara ga, e, na ka qo ni yaco ena misini sa laki vakayagataki, ia me tiko na kena maroroi kei na kena gadrevi ke dua na spare part e tiko me kau totolo yani, ia the distance and all of that has to be factored in, e? Dina sara ga. Dina sara ga. Dina sara ga. Ia keda kalougata sara e Viti baleta ni sa tu na existing structure, e? Right. Kila, keitou dau cakacaka vakavoleka sara keitou na provincial council, advisory council, na lotu, kila, there's no need to reinvent the wheel. Kila, ni ira na soqosoqo vakamarama, kila, vaka so na water pumping, solar water pumping projects, vaqori. Sa dau soli vei ira na marama me ra raica, e? So na income generating activities, baleta ni o ira tale ga sa tiki tu ni nodra bula na raica na veika qo, e? Keitou sa dau vakamuria sara ga na exist, na gauna ya, na existing structure ko ra tu. Qai kaukauwa, qai tu vinaka sara tu ga na structure mai Viti. Na gauna au lai defend-taka kina noqu research ya, ratou tukuna sara ga na noqu professors, sega, o Viti tiko vinaka sara ga. Kemudou, ia. Kila, me, you keep at it. You keep this standard and you build on it. Io. Io. Dau levu na veivosaki baleti Viti, vaya au dau nanuma, kedatou duatani, duatani. Io, dua na vakatagi keda tu kina. Io. Sa totoka sara ga. E totoka na nomu tabana ni vakadidike na veika o raica me baleti Viti, e. Na cava mada na nomu rai, Rieta, ena yabaki sa tu qo e matada? Vakauasivi nomu vakayagataka tiko na vosa vakaperitania na sustainability, qai tiko tale ga qo na ulutaga ni tabana ni draki veisau, e. Na cava mada na nomu veivakauqeti beka vei ira na veikorokoro, e dredre beka na nodra me yaco yani vei ira na livaliva, me vaka na nomuni sa vakayagataka tiko ya na vosa na sola, e? Rawa ni dua mada nomu vakamacala na tikina ya? Vinaka Tarisi. Io, isa, au sa dede sara, au sa biuta mai na matanitu. Ia, au se vakasamataka tiko na veivuke kece sara ni vakamatanitu e dau lako vei iratou na Department of Energy, e, ke sega ni lako mai vua na Provincial Council, na vei iratou na wekada ira na Advisory Council. Lako vakadodonu sara ina Department of Energy. Sa dau tiko na application ni rural electrification. Duidui na solar, na solar ga vakalevu e vakayagataki wavoki tiko i Viti. E sa qai vica qo na micro hydro. Koya tara beka i Buca, so tale beka na vanua, e. Ratou sa raica tiko na matanitu i Viti. Ia e tu tale ga na veivanua rawa ni da kerekere kina, e, se da vakatataro tu mada ga kina, ratou tiko na development partners, tiko qori ratou na UNDP, ratou tiko sa, kila sa lai dola yani na valenivolavola ni World Bank. Ratou na raica tale tiko ga so na ka vaqo, e, ratou na Asian Development Bank, na financing institutions. Dau vinaka na taro. So na gauna da taro mada ga, da tukuna da sa, ia vei keda tale na iTaukei, au nanuma me sa da kua ni vakararavi tale vakalevu na veivuke ni matanitu, e? Da teitei vakalevu, keda na millionaires, na levu ni qele tu vei keda. Au nanuma keitou mai Vaturova, keitou millionaires, but ni keitou qai dau bose vakoro vaqo e Vanua Vou, sa milioni ga, bilioni keitou veitalanoa. Anyway, kila na teitei, na tei yaqona, na kena vakayagataki na qele. Au nanuma ni keda sa rawa sara ga ni da volia, sa da voli motoka, da voli vale, rawa tale ga ni da volia na noda na solar kit, se ra lako yani na dau kena dau, na micro hydro me lai set up taki, se wind, na windmill. E tu na, au nanuma tale ga na energy, kila, energy efficiency, e, na kena, na cina na standards, e, na cina na fridge, na kato ni waililiwa beka na kena vaka, au sa vosa tiko ga vakavanua vou, vosoti au Taris. Na kato ni waililiwa kei na so tale na ka vaka, ko ra dau vakayagataka na livaliva, e. Ia, me da tauraica me ra standard, me ra efficient, me ra vakayagataka vakavinaka na livaliva, me ra ni sau lailai kina. E sega tale ga ni levu na waiwai era, na livaliva era kania. Au nanuma tale ga Tarisi, dua na ka au dau vakasamataka tiko, meu nanuma meu qai research taka beka, e, ka ni PhD. Noda bula na iTaukei. Keda dua na ka e rawa sara ga ni integrate taka vata, e? Na design mada ga ni bure, bure vakaviti. That's the most energy efficient design. Ia. Ni ga sa qai veisau veivula tolu se veivula va. Ia. E? Ni qai dua toka ya na kena solar, maroroi vakavinaka, e, vakadua, 15 na yabaki na kena cici tiko. Ia. Na noda dau maroroi, e, drying, solar drying. Io, keda, da kalougata ni soli tu vei keda na kaukauwa ni siga, na cagi, na waitui mada ga, e? Ka sa so na ka sa caka tiko na vakadidike na wave technology, OTEC. Na toso wale ga ni wave, o lai vakavuna kina na kena caka na livaliva, e? Ia. Ia sa vinaka me da vakamuria, da dau taro, da dau wili vola, e, da vakataroga tu e levu na ka. Ia. Isa, au sa nanuma sara qo, ratou na tukuna sara mai vanua vou. Io, keitou me mai lima sara ga na windmill me tara i dela i Vunisea, ia au sa. Totoka dina mo tukuna, e, o ratou mai vanua vou sa nodratou vocabulary ga na milioni, e? Au nanuma ga de ratou dau milioni ga mai Namosi, au kila sa ratou milioni tale ga mai vanua vou. E, keitou sa na milioni vata kei ratou mai Namosi, ratou kei keitou. Sa totoka, totoka vakaoti. Ia qo, sa kauti kemuni sara na tabana ni cakacaka qo ina Tokalau e Loma. Talei dina, dua na ka na noqu marau, e, na noqu raica na nomuni tutu ni qarava tiko qo mai Abu Dhabi, au na wilika na itutu ni tiko kina na program officer lead, SEADS Lighthouses International Renewable Energy Agency, mai Abu Dhabi, United Arab Emirates. Sa totoka dina. Ia vakarau ni vakamacalataka mada na itavi mada, cava mada o qarava sara tiko ga na tiki ni gauna oqo, ena noqu sa wilika mai qo na itutu ni tiko kina. Totoka dina. Vinaka vakalevu Tarisi, au cakacaka tiko na international organization, e? Neimami kena iTaukei ga ira na veimatanitu, 167 na veimatanitu, na yacana International Renewable Energy Agency. Au liutaka tiko na kena vakasalataki o ira na veiyanuyanu, small island developing states, ina Caribbean, ina Pasifika, vaka tale ga kina na veiyanuyanu ratou qiri tiko na Indian Ocean, Atlantic, e? Ocean vata kei iratou na South China Seas. Na neitou framework ni cakacaka vua na small islands na SEADS Lighthouses, ko tukuni tiko qori initiative. Ia au dau taleitaka sara na yaca, au qai mai sema vua na valenivolavola oqo, sa yacana tiko, sa tiko na SEADS Lighthouses Initiative, a ratou vakayacana ga na veimatanitu lalai, nodra bose mai New York na 2014. Sa qai framework qo, sa qai dau kauti keda vata mai na veiyatu yanuyanu, vata ira na developed countries, era matanitu lelevu, vata kei iratou na development partners, vata iratou na financiers, e. Da qai mai tuvani kina, caka na vakasala, na projects, the programs, me ra vukei kina veimatanitu, na kila na veivakalivalivataki ena renewable energy. Vaka tale ga kina na energy efficiency. Very strategic engagement, sa kila high level sara, advisory levu na neitou analytical work. Keitou dau raica tale ga na vei technologies e sa ra qai ka vou mai, vaka au a tukuna tiko i liu na livaliva caka mai na ua, na wave, ocean thermal conversion storage, na storage, na green hydrogen, na kena caka mai na wai na livaliva, me se kataki vata na wai, H2O, oxygen, hydrogen, sa qai caka na hydrogen. Na caka mai kina livaliva. Caka tale tiko, keitou dau caka research, na vakadidike va analytical work, na nodra caka nodra policies, na roadmap, na veimatanitu qo. Vata kei na kena vaka, nodra vakavulici, na capacity building, e? Vakaukauwataki cake na nodra kila me baleta na renewable energy. Levu na gauna keitou dau engage vata kei iratou na neitou partners ina regional institutions, SPC ina Pasifika, CARICOM, CCREEE mai na Caribbean, vata iratou na ICRI, vata iratou na African countries, e? Na African Commission, ko ratou raica vata iratou na veimatanitu ena yasana i Aferika. Levu na gauna, kila, baleta ni neitou valenivolavola e tiko i Abu Dhabi, Neitou ka ni vakadidike analytical work tiko i Jamani. Keitou sa dau, dua na ka me keitou dau cakava, me keitou dau cakacaka sara ga vakavoleka vata ira era cakacaka tiko on the ground, e? Whether it's at the regional or national level. Io, Taris. Na cakacaka qo keitou lewe lima tiko, lewe ono keitou tiko na timi ni SIDS. Dua na turaga tiko mai Saint Vincent Grenadines, dau soli vakasala tiko mai vei keitou baleta na Caribbean, dua na turaga ni Nadroga tiko mai Viti, tiko na SPC, neitou na dau ni vakasala mai na Pasifika. Keitou tiko i qo i na headquarters na kena vo. Ia. Ia, sega ni qai mai, kila, sega ni qai mai tekivu i ke na cakacaka, e, cakacaka se tekivu sara ga mai, niu se tekivu ga mai Viti, Tarisi. Se hands on, e. Ia, au tekivu i FIT, au se veivakavulici, assistant lecturer, via vula dua, sivia tu ga vula dua. Au sa nanuma sega, I'm not cut out for teaching yet. I have to get experience. Io, sa qai lako na matanitu, lako ga na Department of Energy. Na ratou energy analyst. Ia, lako sara i veikorokoro. Ia, na lako sara i veikorokoro, lai coba na solar, lai ko na hydro qori i Buca, keitou drasia cake na waterfall, me lai laurai mai na vanua e sucu tiko mai kina na wai, eda oca ga na veivanua kece sara, veiyanuyanu kece. Ia, keitou keimami vakalakova. Io. Ia, sa da ta mai vaya, sa na rawarawa sara na da mai veiqaravi vaqo, e? Io. Au dau, dina sa da qai mai vakila, da rairai tiko beka mai, da mai tu vaqo i valagi. Au sega ni dau guilecava vakadua na veiqaravi ena veikorokoro mai Viti, veiyasana. Sa da lai bula vata ira, so na gauna macawa dua, macawa rua, sa sega ni lako yani na waqa, sega ni lako yani na waqavuka, sa da tao tu, e? Io. Sa totoka dina. Ia vakacava na tabana o qai veiqaravi tu kina, bau tu tale so tale na wekada mai na Pasifika o ni cakacaka vata? O na dua ga na turaga ni Viti ke tiko qori mai Suva, na neitou focal point. Ia. O yau ga na gone ni Pasifika tiko i na headquarters. Na dua mai na Caribbean, io. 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 Sa totoka dina, na nomu vuli kei na nomu cakacaka sa rabailevu, e? Sa qaravi ira tale eratou mai na Caribbean, eratou mai na Indian Ocean, wili tale ga kina o kedatou na Pasifika. Sa yaga sara na veisusu mai vale, vakacava mada o rau na qase kei ratou na cimu ena nodratou sa raica na vanua sa goleva, ena nomu vakamuria toka na mawe ni yavai nomu ratu. Au kila na taro qori me ratou qai tarogi sara ga kina na tinaqu na taciqu. Ia au kila ni ratou marautaka vakalevu, e. Baleta ni qo ga na isusu sa caka mai vei au. Au sa na mai bulataka voli ga na veiqaravi. Au dau vakasamataka ni keitou qai yaco mai dua na gauna rau sa liuliu ni yavusa ruarua na tamaqu na tinaqu. Ia, rau dau tukuna o rau na veiliutaki e sega ni da sakavi tiko ga o moci qo, iko na veiqaravi. Iko mo veiliutaki vaqo, iko mo veiqaravi tiko. Tiko vei iko na yalo ni veiqaravi. Ko koya beka ya ni sa da susu mai na vuvale vaya, sa da dau cuqena mai na cola itavi. Sa na tiko ga vei keda na, io, na qaravi itavi. Sa qai mai yaga sara vakalevu ko na vuli French classes, na Chinese classes, ko da dau via qasitaka tiko mai se gone. Sa da via veiqaravi. Sa yaga sa dua na ka na rai au, e, ni na turaga, nomu turaga itubutubu, ni sa kila o koya dua na gauna na vosa vaChaina qo kei na vosa vaVaranise ena lai yaga vei iko Arieta, muria na vosa, mo lako lai kalasi. Kalasi, lako lai kalasi, dina sara, dina sara. Sa totoka sara ga. Vakacava mada na vanua mai Abu Dhabi, na kena vakaitamera, e? Totoka dina ni da raica ni ra sa lelevu na iTaukei, au kila lelevu sara ga era vakarorogo tiko mai na gauna oqo, e? Vakacava mada na tuvaki ni bula mai na vanua oqori, da dau kila tu ni vanua ni waiwai, vanua, e cava beka rawa ni kaya, e levu kina na nodra iyau, e? Dina. Dina sara ga. Io, na dina taucoko Tarisi, Abu Dhabi qo, qo na raica tiko na kena itaba ena dakuqu qo. Qo na veidogodogo, au sega ni via tabaka yani na veidelaninuku, e, sa dau kilai levu tu ga ni da tu ena tokalau. Ia ratou tiko tale vei ratou na veidogodogo, Abu Dhabi ko laurai toka mai ya i dakuna. Ni kena koro turaga, e dua tale ga vei ira na yasana levu i ke, na Emirate, vaka na United States, States of Hawaii, na dua na Emirate tale ga o Abu Dhabi. Sa na rogoca beka vei noqu itokani a drau talanoa i liu. Levu tale ga na nodratou waiwai. O ira na kena nodra itukuni i ke, o ira na dau na cava? Na civa, they dive for pearls, na gauna i liu. Se bera ni kune kina na waiwai, io. Ia. Ra dau nunu civa, qai ra dau volitaka. Qai dau tukuni na civa rairai vinaka taudua e vuravura, dau kune ena Arabian Peninsula i ke. Ra sega na misini, dua ga na pini ucudra ra nunu, e. Sa qai tukuni ko na Abu Dhabi, na kena ibalebale father of the gazelle, e? Father of the gazelle. Ira tiko mai na oasis, na oasis na veinuku, e? Dua na vanua vaqo voleka i Saudi Arabia. Sa ra qai raica o ira dua na gazelle ni cici tiko mai. Ni cici tiko mai. Sa ra qai vakamuria tiko mai, ra qai vakamuria tiko mai. Ra moce, moce o gazelle, ra moce. Ra vakamuria tiko mai, yacova sara ga na nona mai yaco mai na yanuyanu Abu Dhabi. Na vanua qai mai tawa kina na gazelle qo, sa qai vure tiko mai kina, tukuni na brackish water, e, iko na raica ni o research taka brackish water na waiwai, vaya, vanua sara ga mai vure tiko kina. Ko ra qai kunea, tiko sara mai na kena kune na waiwai. Koya yacana sara tiko kina vanua qo Abu Dhabi. Ia e lewe ono tale, e vitu kece na Emirates, e, sa ratou qai coko vata me United Arab Emirates. Koro turaga i ke, peresitedi, o na sheikh, se na turaga levu i ke, vukevuke ni peresitedi, prime minister, o na turaga iliuliu mai Dubai, ni sa na raica tiko beka na so na itaba, e, na ka ni World Expo. Sa ratou qai tiko ena Council of Ministers, o ratou na veituraga tale na vei Emirates. E ratou dau veirogorogoci, ratou veirogorogoci, ratou raica vata na nodratou waiwai. Vaka o Abu Dhabi, dau tukuni tu ni yasana levu taudua nodratou waiwai, levu taudua nodratou ilavo. Veivosaki ke, se milioni mai Vanua Vou, i ke sa bilioni ga qai lako cake. Sega tale ni tarai ke na bilioni. Au dina taci. Dina, sa veisau, sa milioni kei na bilioni. E sa milioni ga, ke sa voleka sara i lomalagi, au tukuna, e. Qai, ia, so na turaga, marama vakaitovo. Ira na Emirati, ira na iTaukei kei na Emirati. Era turaga vakaitovo, era dau mamadua, era sega ni dau, da qai raica ga na motoka, na kena veiciciyaki, na rairai vinaka na nodra dui vale. Era sega ni dau vakila, era dau tukuna, o yau, io, kila, era sega vakadua. Very humble, very friendly, very approachable. Io. Da kalougata, keitou kalougata vakalevu, ni keitou mai, io, ni veikacivi na Kalou, keitou mai tu dua na gauna oqo, keitou se lako mai, se liu mai neitou ratu, na veikacivi ni matanitu vua, keitou qai muri mai, me keitou mai semata, io. Se toso tiko ga qo na veiqaravi. Vanua vinaka, vanua totoka, Tarisi. Sa totoka sara ga, e? Me vaka eda dau sarava tu na kena iyaloyalo, e? Lewe levu vei keimami wilika tu na kena ivola, da qai raica na waiwai, e, da raica na italanoa makawa ni wasea mai ya, e. Qai talei vei au na nomu tukuna ni ra dau veirogorogoci. E, sa dua dina na itovo vinaka ya, e, me ra dabe vata, era vakailavo kece, tu kece vei ira na iyau, ia era dabe vata, era veirogorogoci. Totoka dina, e? Dina sara, dina sara. Ia, e vaka sara na noda bula o keda, e? Totoka dina ni da mai vakasarava na kena, io, io. Qai vinaka i ke, qai tu na lawa, e vauci keda tu, kila? Tabu sara ni o cavuta dua na ka ca baleti dua, mo biuta va na social media. Tabu mada ga mo tabaki dua, me biuta va na social media, ke sega ni vakadonui o koya. Se nona number plate ni motoka, kila? Qai so na ka vaya e tu, e dina so na gauna e dau tukuni strict. E vukei keda me da vinaka, e? Me da raica tiko na ka vinaka, da tukuna na ka vinaka. Sa ka dina sara ga. Levu ka e vukei keda, e? Ni tiko so na ka vaya, e taqomaki kina, maroroi na nona itukutuku tale e dua, e? Se me da kakua ni da ceburaka beka so na kena itukutuku, me da veitaqomaki, da veilomani tiko, e? Sa totoka vakaoti. Vakacava vei iratou na gone i vale? Vei kemudou, dou sa vulica beka so na kena nodratou vosa mai keri, baleta ni kemuni vaka o ni kena dau tiko na vosa vakaFaranisi kei na vosa vakaChaina. Okay. Io, okay. Rau na gone qo e compulsory tale ga i kena Arabic classes, e? Io. Ia, vaka rau ucui au sara tiko vakalevu, levu na gauna ni Arabic classes, vaka rau dau dro tiko. Ia, sa ra na vakauqeti tiko ga na gone me ra vulica. Keirau dau tukuna tiko vei ira me ni rau kila na ka keirau lako curuma mai ni rau sususu. Ne dua na gauna mai muri, ena qai vaka, kila, vakayagataki iko na Kalou nomu cakacaka, se kauta na kena itukutuku mo vakataka na vosa qo. Ia, sa da na vosa tiko ga vei ira, Tarisi, e. Sa veisau na gauna qo, sa da sega ni rawa ni veimoku vaka ka dau caka i liu vei keda, e, da qaravi. Da masulaki ira tiko, io. Compulsory na Arabic, tekivu mai na KG2, ko na gone ko tiko ka lailai KG2, ko qase me sa Year 12, e? IB, Arabic classes taucoko. Ia. Isa, da sega tu ni kila na yaga ni vosa, e? Na vosa vaka-Arapea ni da raica qo ni sa tekivu dewa na vakilai vuravura, e, na nodratou veiqaravi. Da sega ni kila ni rau na gone, rau na tubu cake, rau na laki veiqaravi ena veitabana e gadrevi kina na vosa vaqo, e? Dina, dina sara ga, dina sara ga, Tarisi, dina sara ga. Totoka vakaoti, vinaka, vinaka vakalevu na veisemati tiko ena Tokalau e Loma. Au kila ni ratou na vakarorogo tiko mai qo na turaga, marama qasenivuli, ratou Miss Vita, Vitalina Nabola, vei ratou Master John Ravisa, e, kei ratou kece na qasenivuli. Sa fai ira tale ga dua na marama e dau sema tiko mai o koya, na sema tiko mai o koya mai Dubai, dau sega ni calata o koya na noqu program. Sa fai ira Ogden, vinaka vakalevu na dau vakarogo tiko mai, mai veisemati tu, e, na program oqo. Dou bula vinaka mai Sierra Leone, Ela Waqanivavalagi, vinaka, vinaka vakalevu na sema mai, totoka vakaoti na veiwekani era sema tiko mai qo na veiyasai Viti, veiyasai vuravura, na vanua ni sema tiko mai kina, keirau sa vakabula tiko yani kei Arieta ena yakavi vinaka nikua, totoka vakaoti. Vinaka vakalevu sara Arieta, au kila ni toso tiko na neitou veitalanoa. Tiko tale beka so na nomu ivakasala vei ira na itabagone era vakarogo tiko mai nikua, ena vuku ga ni sasaga, e, ni sasaga ni vuli, vata kei na cakacaka vakaukauwa. Au kila ni o ni wasea mai na nomuni talanoa, au taleitaka vakalevu Arieta ni o ni tukuna mai na nomu lai dro tu mada ina koro, lai viliniu tu, nomu gole mai Australia, o sega ni mai vakaotia nomu vuli. Au taleitaka so na mataqali talanoa vaqo, baleta ni ra rogoca tiko mai, ra vakarorogo, ni so tale ga na dredre da lako curuma, e. Sa na rawa vei kemuni Arieta na gauna oqo mo rai lesu mo kaya, o, qo na ka au na vakasalataki ira kina na gone ni ra tubu cake mai. Vakauasivi na vanua o cakacaka kina na renewable energy, tani draki veisau, na sustainable development. Dua mada nomu vakamacala na tikina ya, noqu marama. Sa vinaka vakalevu Tarisi. Au sa, ka daru sa veivosakitaka oti na ka kece tekivu sara mai Jerusalemi, e? Au sa nanuma meu sa na vakadeitaki ira tale na gone ke ra vakarorogo tiko mai, sa ra mani qai vakarorogo na katokatoni qo. Matai mada ga da vakarorogo vei ira na noda itubutubu, ira na liga ni veisusu, e, ira na qase cake. Na vakarokoroko, e, na veirokorokovi. Ni sa veiveisau tiko mai na gauna. Sa levu na ka na kove vakarau, e, sa da na vakaraica tu. Ia me kua ni yali vei keda na ka eda susugi mai kina. Matai ya. Karua, au nanuma ni vakadeitaki keda se vakananumi keda tale na ira na gone era sasaga tiko na itubutubu. Na kena, na noda maroroya na noda veiwekani vata kei Jisu, e? Au sa, keda au susu mai na lotu, au vakavinavinaka vua na lotu Wesele, au vakabula tale tiko ga na vuvale ni lotu. Ni da susu mai na lotu, da kua ni guilecava vakadua. Ia, na usutu ni noda qaravi itavi, noda vuli, na sasaga. E, ni da na tubu cake tiko mai. Nanuma tale ga ni se da gone mai, sa dau dau tu noda dreams, e? Noda dreams and visions. Ia me da dau vakauqeti na, ira na, me da vakauqeti ira na gone, me ra dau tukuna na cava e tu i lomadra. Ra raica sara tu mada, ra via lai, ke ra via lai bus driver, se ra via lai pailate sara. E, me da vakauqeti ira. Me da dau rogoca ni ra dau vakamacala vei keda, having a patience, e? And, kila, the time. Ni sa da tu qo ena gauna da sa osooso sara, e? Na nodra sasaga ni vuli, na kena nodra tatadra. Ia na tabana ni vuli, Tarisi, au nanuma tale ga ni gauna iko sa kila kina na ka o via cakava, e sa na rawarawa sara, e? Ke mani sega ni caka mai na veivakasalataki mai vale, se sega beka ni rogoci vei qasenivuli, era tu eso. Vakai kemuni Tarisi ni professor na nomuni area of expertise, e? Ke so na via vuli, me da dau taro. Da dau vulici keda me da dau taro, taro vakasala. Da lako mada ga, da lai vakarorogo tu, e? So na vuli, so na gauna da dau madua, e? Keda sega mada ga ni da via vosa, da lai vakarorogo. Vakarorogo tu mada ga. Dau tiko e rua se le tolu, me volekati iko sara me rawa ni veitalanoataka vata na nomu sasaga, na nomu kila, vakanananu baleta na nomu vuli kei na nomu tutu. Au na dredre au lako curuma, au nanuma tale ga meu wasea, au tale ga noqu lai caka masters, au a lako as a single mother. Se bera keirau veiwatini noqu ratu, ratou a mai dumuci au, ratou na wekadatou mai Rotuma. Au sa vakabula tale tiko ga i Rotuma. Ratou wekaqu voleka, keimami se veiwekani vinaka tiko ga qo. Kila, ia na gauna ya, se da gone, se da nanumi keda ga vata kei keda. O yau mada, au nanuma niu sa lotu, au se nanumi au sara ga vata kei au, tu sara ga noqu plan. Sega, au career path, career. Vakawati, kila. Au taura ga na luvequ, keirau vodo na waqavuka, au lai caka noqu masters. Ia, ratou vakamamasu i vale, vakamamasu o tamai Gabriel. Me biu tu mada mo gone, au sega, au lako ga. Ia au sa dau vakavinavinaka, kila ni so na ka vaya, so na dredre, ena lai vakavuna me to be resilient, e? You'll be resilient. Ena sivisivi tale ga kina na Kalou, e? Refining us, it's a refining fire for, so for me it was a refining fire, baleta ni au susu, vaka mada na matai ni gauna au lai lako kina i Wollongong. Au susu, kila, sheltered, au rawa ni tukuna vaka e sheltered, e? Vaka e sheltered. Au qai se lako tale ga ya, au se qai lai, au lai tekivu tu, se qai yabaki 17, au sa lai caka engineering tu, kila. You get to a point, au lako ga, CF ga au lako kina, na Christian Fellowship. Ia, koya ga au dau look forward. Koya so na kalasi lako mai ya, wele, vaka ga au tuiraki tu na lako na abattoir na lai kalasi, e? Ia, ni lako mai vale, eda mai veiwekani tale vei keda na veivakavulici, kila. Sega ni veivakavulici vei ira na itubutubu, but na Kalou sara ga sa qai mai tuiraki keda tiko, e? Kila. E solia tale vei keda dua na igu. Me kua ni yali vakadua vei keda na ka eda tatadrataka tiko. E, au ni gauna au lako mai kina, sega vakadua ni yali na noqu tatadra, au na qo, au na, I will go from the national level to the regional level. Au cakacaka na SPC, SOPAC, IUCN. Au na lako na international, and I'll be the best. Oya au qo, I'll be the best. Ia na Kalou ga e kila, na Kalou ga e kila. Na support system is very important. Au nanuma ni sega wale ga ira na itubutubu, ira na qasenivuli, ira na wekada, e tu e levu na wekada era dau vosa vei keda. Sa na gauna ni da lako mada ga i na koro, au dau nanuma sa na gauna meu lako mada ga, au dau lai vakacagicagi. Au dau vakavinavinaka rau na ganequ. Ko qase mada ga vei au, qai dua e lako mai vaqo i vale, koya taroga, cava iko vulica tiko? Iko via caka cava? But eda ka dau caka vei keitou, e? You need support, e? Dua na ka iko kila. Io. Ke mani dredre vakacava, au sa vakataki ira tiko ga na gone. Kila ni dau vakarorogo, don't let go of your dreams. Of course, keda na lutu, so na gauna da lutu, da tacaqe, duri tale. Veitalia sara ga da mani lutu vakadua na drau, you stand up 101 time, baleta o keda. A tale ga na tiki ni noda bula na gone iTaukei. We are resilient. We are intelligent, we are knowledgeable. Io. Keda da lako mai, dua noda koro, dua noda koro ni vasu, keda sega na ilavo, ke mani sega na ilavo, sega ni dua na ka, e? E vuabale sara vei keda na bula ni veilomani na, io. Io. Ia, ke mani so e tu era via muria na career path qo, sa tu vakarau tale ga ke so ra via veitalanoa, e? Ke daru tara na SDG, na Sustainable Development Goals, sa risi, ke daru sa na tiko ga i ke macawa, daru veitalanoa tiko. Daru cudruvi. Ia, vinaka. Ia, me tiko ga na tatadra, na nomu tatadra. Ia, ia. Ia, mada ga noqu vakauqeti au mada ga na cakacaka qo, I wanted to impact lives. Au sega, it was not about money, kila, but ni, it was not an issue growing up. Se meu raici, se meu rogo, kila meu rogo, I wanted to change and impact lives. Ia, vaka o niu lai tarogi na mata ni Kalou, baleta ni dua dau via kaulotu, e? O niu lai tarogi na mata ni Kalou. Au na lai tukuna tiko ni na, io. Sa dina sara ga. Na vanua cava da biu kina, se tiki tiko ga ni nomu veivakatisaipelitaki, se vakacava, e? Dina sara ga, dina sara ga, e Tarisi. Au lai yabaki tolu tale ga i Marshall Islands, e, na veilesi mai na SPC. Me ra lai vakalivalivataki na veiyatu yanuyanu kece na yatu Marshall. Na dua na EU program, au a lai dau ni vakasala tu ni matanitu. Lai vakalivalivataki sara na veikorokoro. Kila so na, ia na vuli qo na da ta mai kina, e, da vinakata me da vukei ira. Da marau tale ga ni sa dau waqa na cina, kila sa raica so na ira na marama ra talitali toka na bogi. E, na so na ka vaya. Au nanuma sara mai Marshall, keitou qai ciri. Keitou lai cakacaka tu dua na yanuyanu, keitou qai ciri. Ule. Keitou qai ciri. Sa sega na life jacket. Sa qali mai na niu. Keimami sa solisoli mai na niu. Keitou ke mani tavuki na waqa. Ia, ke sa calati Kiribati ga qo, sa waitui levu sara ga, isa turaga. Ia, vinaka ni takoso na, ia, ni takoso na Kalou, e? Ia, a vodo tale tiko ga na luve i vukevuke ni president, luve i Tony deBrum. Ka qai vaqarai luvena beka o koya na bogi siga ya. Sa ratou qai tukuna beka vua, keitou se ciri tiko e waitui. Sa ratou qai lako yani na veivueti. Keitou biubiu mai na 4 na yakavi, keitou qai takasa, keitou qai lai vueti mai na 8 na kaloko na mataka lailai tarava. Yani keitou sa ciri tu. Yani tiko. Keitou ciri tiko. Sa tukuni mai, qo na ika, vaqo, ke mani sa, kila sa ka, na niu qo, na niu qo, ke tugunuva tu na kania, ke, wile, au vaqo turaga, au i ke o Viti. Ia mo ni se takoso rawa i ke. Io, so gona na usutu ni bula, what experiences, totoka dina, e? Io, totoka experience. Da raica na liga ni Kalou, na gauna sara ga da gadreva kina, e? E, liga ni Kalou, liga ni Kalou, na, io. I Viti, e, i Viti tale ga, au nanuma baleta niu talanoataki iratou na wekaqu mai Gau. Io. Ni sa dau sega ni rawa ni ro na waqavuka qori mai Gau. Ia, keitou fiber. Ni da cakacaka vakamatanitu, ni su tu tale na bose me da lai qarava na cakacaka me lai qarava, keitou fiber. Fiber e Levuka. Keitou lako ga i Qarani. Dau, isa, au vakabula tiko vei iratou na wekaqu mai Vadravadra, o na vuvale nei Kavetani, o Rea Radule, kei na matavuvale. Isa, ratou dau lai maroroi keimami tu, e, maroroi keimami tu na cakacaka. Ia, fiber. Sa da raica tiko ga na matai kavetani ni waqa. Na ua lelevu, ua lelevu, e levu ni turaga, ia. Me da saga gona me lai da lesu tale i Viti Levu, e? Sa. Mai Kadavu, mai, io. Io, totoka, totoka. Sa da lako curuma mai na veiqaravi vaya, sa rawarawa sara ni da mai veiqaravi ena vanua lelevu vaqo, e? Sa ka dina sara ga. Vakasamataka tale ga na neitou cakacaka ena Fiji Museum, dau levu na neitou veisokoyaki. So na gauna au dau vakasamataka niu lesu bula mai, au sa kaya ga sa Kalou beka ga, e? Da raica na veika da sotava, e? Na vodo waqa, keitou vodo na nasi yalodina me keitou takoso i Cikobia. Ko na maliwa kei Vunikodi kei Cikobia, dau toka na channel vadomobula toka i kea. Sa tukuna ga mai o kavetani me keimami sa curu i dreke, e sa signal taka sara ga mai na ka keitou sa na vakarau sotava, e? Au vaqo, wow, isa. Na cava beka da dau kaya tu na kena vosavosa beka vakadavu, e, for king and country. For king and country. Ka dina taucoko, qori tu na vosavosa vakavanua, dina taucoko Taris. Ka dina sara ga for king and country. King and country, e, na vodo waqa, da mocemoce vakaca, e, da moce tu eso ena loma na nodra dela ni davodavo comfortably, o kedatou, e, tou yavavala toka na waqa na nodatou veisokoyaki. Au toka nanuma tale ga ni tou lesu mai Kabara dua na gauna ya. Me vaka ni tou donui tiko na veika yaco tiko mai Toga, e. Keitou biubiu mai Kabara, me keitou gole mai, sa biubiu mai Vatoa, me keitou sa gole mai Fulaga. Kedrau maliwa sara ga, rau toka voleka sara ga o Gea. Sa sega ni toso rawa na waqa qo i Arieta na levu ni sowata. Na sowata sa, keimami sa qai mai kele ciri tu. Kena sa mawi matau wavoki ga, sa sowata wavoki ga. Au keitou vakasamataka tiko na ulunivanua kama, e, na Tavua, e. Koya e kacabote tiko ena loma ni waitui, sa qai tukuni gona mai, ia. Qori na dua na ulunivanua kama qori baci ke kacabote ina loma ni, qori ratou mai Toga. Dau bilitaki tiko ratou na wekadatou mai Toga, ia sa yaco mai qo. Sa dina sara, e? Sa dina sara, e? Na veika e yaco tu, na veisokoyaki da lako tu kina ena vuku gona ni cakacaka, e. Vakasamataka tale ga dua na gauna ya keitou gole i Beqa, keitou a lai tu i Naceva. Au vakasamataka sara sa draki ca tiko na gauna ya, sa kaci vale tiko mai na draki ca. Au qai via ciki tiko ga meu lako mai vale vei rau na qase. Qai dua na turaga e kauti keitou mai vei na nona idini cava. Au sa qai raici kina i ke na nodra matau, e, ni sa nodra cakacaka veisiga, e. Sa kila vinaka o koya na gauna me keitou biubiu kina. O koya e dabe toka i baravi, sa qai vakila toka o koya na lewe ni cagi vata kei na ua. O yau na siga ya, au sa qai vakadinadinataka kina na noqu vakavinavinakataka na turaga oqo ena nona yalodei. Nona yalodei. Sa qai tukuna o koya vei au meu dabe, meu kakua ni sa, meu kua ni qara yani meu raica na ua, e. O koya vaka me kauta tiko na idini cava, me vaka e vodo tiko na ua. E, na gauna sa lako mai kina vaqo na ua, koya qai lako cake sa qai vamuria. Wow! Au na gauna au lai kele yani kina i Navua. E vaka ga au sega ni vakila, e, ni gauna au qai rai lesu kina, au qai raica na tamani ulu levu keitou takosova mai Arieta, e. Dina sara, dina sara, ia. Sa vaka tu gona ya na draki ni veiqaravi, e? Dina. Ia sa da qai mai tara qo na vuana, e? Sa da vakavinavinaka. Dina sara ga, ia. Qo sa kaya tiko mai dua na turaga qo, Miteli Uculoa. Tukuna o koya na, mo rai, ia, mo rai ga i Gau. Eratou sema tiko mai qo na Royal Hotel mai Levuka, e, sa dau bula, dau bula vinaka. Vei kemuni na veiwekani mai Gau, ni bula, sa totoka dina na talanoa ni nomudou wasawasa ena vuku ni nona cakacaka na marama qo Arieta. Muria wavoki tu na veivanua e Viti ena kena dau caka na veivakararamataki ni livaliva ena vanua eda tu kina. Da marautaka ena nona sema tiko mai na noda marama vulagi dokai mai Abu Dhabi, na koro vakaitamera mai na Tokalau e Loma. Da marautaka sara na yakavi nikua ni levu sara na ka eda mai vulica vua na noda itokani qo Arieta. Vinaka vakalevu sara Arieta, ni se bera ga ni mai cava na nodaru veitalanoa, soli tu qo na gauna, kevaka e tiko tale dua na ka o via wasea, se o na via vakavinavinaka beka, se vakabula tale beka vei so na veiwekani, ena nodra veisusu beka, na liga ni veisusu vei iratou na nomu na, ratou vakarorogo tiko mai qo, sa kena gauna qo Arieta. Vinaka. Isa, vinaka vakalevu Tarisi, au nanuma ni kila ni meu vakavinavinaka mada ga na nomudou vakayagataka na vatavata oqo me ra nanumi tu kina ira ra vakaleqai, e. Dau vakamuria sara toka so nomu veitalanoa baleta na ka e yaco tiko mai Toga matanisiga. Kila, ra leqa tu tale ga ira vakaleqai i Viti, e, na draki ca, nomudou nanumi ira tu, daru mai veitalanoa, daru veidredrevaki tiko, daru veiwasei tiko, e levu tale ga era vakaleqai tu, dau vakavinakataka sara vakalevu ni ra nanumi tale tiko ga. Au sa na dau duavata tiko kei iko ni da veinanumi tiko ena masu, sa na vanua eda rawa ni da veivuke kina, sa da na veivuke. Nanuma tale tiko ga ni sa da ravuravu tiko ga qo na COVID-19, veiveisau sara vakalevu na ka ni veitosoyaki, noda veirai vakaveiwekani. Nanumi tiko ira era vakaleqai. Vaka sa au wilika tiko na news ni se qai tarai Kiribati tale ga yani, e so tale na Pasifika, e. Sa da nanumi ira tale tiko ga na ra vakaleqai tu ena baleta na COVID. Vinaka tale vakalevu, vinaka vakalevu na nomudou nanumi ira. Vinaka tale vakalevu na gauna ni veitalanoa ena noda vosa. So na ka e tau beka bale, sa na kerevi au da veivosoti tiko ga kina. Au via vakavinakataka mada ga e liu na turaga na watiqu, Ratea Mosi, na veitokoni levu sara. Noqu mai cakacaka qo i Abu Dhabi, baleta o koya e liuliu ni matavuvale, tu mai na itavi vakavanua me lai vacolati kina. Sa mai kila, nanuma o koya me sa mai tiko, veivuke baleta rau tiko na gone. Niu sa qaravi itavi tiko oya, au vakavinaka vua. Kila tiko na Kalou na ituvatuva. Ni da toso e liu, o yau beka au na laurai tiko vaya, ia ra tu o ira era dau tokoni keda, ra masulaki keda tiko. Vinaka vakalevu Ratea Mosi. Au rogoca vei kemuni. Ia, qo sa qai lako sara qo va na recording vei Taris, ia. Ia, au vakavinavinaka tale ga na liga ni veisusu. caka mai vei au, sa leqa yani na turaga tamaqu, au sega ni guilecava vakadua na veivakavesu sa caka mai vei au. Na marama tinaqu, vinaka vakalevu, mami, na marama Rokoti Matai, vinaka vakalevu na veivakamenemenei, na loloma. Keimami sa mai rawati keimami tu qo baleta na loloma levu, na veisusu, na loloma vakaveiwekani, e? Keimami e susugi cake mai kina vei kemuni na mataveiwekani. Vinaka vakalevu na sema tiko mai. Keu mani sega ni cavuti kemuni, ni vosoti au. Ia au sa vakabula tiko yani, nuitaka tiko ni na noda vata tiko na loloma ni Kalou. Ena veivanua eda sa qaravi itavi tu kina, na vanua eda tiko kina, nuitaka tiko ni da na, dua na gauna eda na sota. Sa na oti na veirai vaqo ena yaloyalo na Zoom, sa da na veirai sara ga vakatamata. Au vakavinavinaka tale ga vei, se sa u loloma tale tu ga ena noqu yavutu i Vusaratu. Na tamaqu lailai na taukei Vusaratu. Ira kece sara na kena, na kiti ni Vusaratu, na vasu, na drava Vusaratu, sa loloma. Loloma vakabibi sara yani. Dua na siga eda na lai sota yani, toso tale na vei projects e tu, na sasaga e tu me baleta nodatou koro. Tarisa, kena au tu tiko, au vakavinavinakataka tale vakalevu na Kalou. Ia, vakavinavinakataka na Kalou na nomu bula, na gauna tale ga qo daru mai veitalanoa rawa kina. Nuitaka ni daru na, nodaru veitalanoa ni na vukea tiko e dua, dua na bula se rua, ena nona sasaga, ena nona vuli, ena nona cakacaka, e? Me da bula, me da rawata sara na bula. Bula vakauasivi sara dau tukuni tu, e? Na veivanua kece eda sa na kacivi kina. Vinaka vakalevu Tarisi, sa koya beka ga ya. Sa vinaka, vinaka vakalevu sara muduo, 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 vinaka vakalevu sara Arieta na gauna talei, o solia tu mai na nomu ituvatuva ni dua na siga nikua, ena nomu ciqoma na veisureti malumalumu, cabe sara tiko yani na bukebuke, vaka tale ga kina mai na Colase, vakavinavinakataki sara vakalevu ena nomu mai veiwasei tu vei keimami. Au kila ni vuqa vei keimami, kemudou vakamuria na nomu cakacaka, keimami cibi tu na gone iTaukei. Ni keimami rai tu yani ena vanua vakaitikotiko kina, kei na vanua levu veiqaravi tu kina, keimami kaya, e, sa dua na gone iTaukei qo. Da dau tukuna vei keimami na vuli mai Sawani, vei kila ni ratou na sema tiko mai na gone vuli mai Edson, mai Dilkusha, sega tale ga ni guilecava kina ratou na gone vuli mai na Saint Joseph's, mai Waimanu Road, e talei ni da raica na liga ni veisusu, taleitaka tale ga na nomu wasea mai na yacadratou na qasenivuli, e tara na nomuni bula na nodra veiqaravi, na nodra veivakatavulici totoka vakaoti. O wasea tale ga vei keimami na bibi neimami dau vakavinavinaka vei ira na qasenivuli, na itavi lelevu lalai era vakaitavitaki ira kina. Vakauasivi na gauna oqo, gauna ni COVID-19, ia na liga kece ni veisusu oqo e rawa kina vei kemuni Arieta, mo ni sa lai tu mai na vanua levu qori, mai na tokalau e loma, e talei, ni da raica kila ni na vakarorogo tiko mai qo na marama tinamuni, kei ratou kece na nomuni vuvale, ka keimami solia tu yani neimami veivakalougatataki kece vei kemudou vakamatavuvale, vei nomudou ta, vinaka vakalevu sara Ratu Emosi na veivuke kei na veitokoni vei na nomuni marama radini vale me rawa ni qarava vinaka o koya na nona itavi. Vinaka, vinaka vakalevu sara, dua na gauna tou na qai sota tale, se au na tukituki tale na nomuni matanikatuba taciqu, au nuitaka ni o ni na dolava mai vei au, kevaka na sureti kemuni tale mo ni gole tale mai mo mai veiwasei tale na nomuni itavi. Se donu beka ya? Donu vakavinaka na wekaqu, sa na vakarau tale tu ga na wekamuni o Ratu Emosi. Ke ka drau sa na veitalanoa, OG, OB mo. Donu vakavinaka, donu vakavinaka. Isa, vinaka vakalevu. Marau vakalevu. Sa loloma tale tu ga yani kina vuvale, vinaka vakalevu na veitokoni vinaka. Isa, vinaka, vinaka vakalevu sara Arieta, sa vakanuinui vinaka tu yani, tou na qai sota tiko ena monalivaliva, me vaka o ni tukuna mai ya, dua na gauna sa na oti kina na COVID, eda na qai laki sota beka yani i Viti, se da lai sota yani Adi Cakobau, kei na caka e dua na soqo. Lelevu sara na vuli oti era vakarorogo tiko mai qo, Amalaini Waqanaceva, Colovina, o Vaciseva Rokobaro, na marama dredre qo, sema sara tiko mai Amerika, bula, bula vinaka, Vaciseva, dou bula vinaka tale ga Susana Vakaloloma, Mirise Cati, vakabula tiko mai Mirise. Isa, malo, malo bula. Totoka sara ga, kila niu na qai raica na yacadra na veiwekani era sema tiko mai qo. E totoka vakaoti na nodra vakarorogo tiko mai kei na nodra taleitaka na daru veiwasei. Au sa vakamoce tiko yani, moce, moce toka mada. Isa, moce na wekaqu, vinaka vakalevu, ni moce. Naka, moce mada Rieta. Isa, totoka, totoka vakaoti na veitalanoa. Ena siga vinaka nikua da sema sara tu kei na Delana Nukunuku mai na Tokalau e Loma na United Arab Emirates, ena city levu Abu Dhabi. Levu sara na ka da vulica, levu toka nodratou waiwai na wekada mai na vanua oqo na Tokalau e Loma. Ia talei, ena nona veibulai o Rieta vei keda nikua, ni o keda tale ga na milionea. E tiko noda qele, rawa tale ga ni da teiteivaki, me vaka ni tukuna tiko mai o koya. Levu na gaunisala ni lavo vei keda mai Viti, na UNDP, na World Bank, na Asian Development Bank. Ia, e veibolei o koya vei keda, ni rawa tale ga o keda meda rawata ga na ka eda vinakata meda cakava. Kevaka meda vakayagataka noda iyau na qele, da tei yaqona vakalevu, se tea ga na cava ga eda tea, na dalo, na tavioka, se cava ga eda tea, eda rawata mai na ilavo ka da volia kina na ka eda gadreva ena tabana ni veivakararamataki beka na cina, se na solar, se na desalination plant, e rawa. E rawa vei keda, e? E talei sara ga na nona mai wasea tiko o koya vei keda na nona tabana ni cakacaka, e veiqaravi o koya e Viti na Department of Energy, sa qai gole yani o koya na SPC, sa qai tiko sara qo o koya mai na Tokalau e Loma. Totoka vakaoti na nona veiwasei, au kila ni vuqa vei kemuni na sema tiko mai o ni a veitokoni vei koya na nona dau siko wavoki na veiyasai Viti, da rogoca tiko ya na nona gole yani Gau, totoka vakaoti, ra sema tiko mai qo na wekada mai Gau, kevaka me a ciri na boto mai Gau, ena sega ni bera Rieta, ena 10 se 12 na idini cava eratou na mai vakabulai kemuni ga na marama dredre, na marama ni Cakaudrove. Se vakacava Rieta, totoka vakaoti. Qai ratou na turaga ni Gau, e? E sega ni dua na ka e dredre vei ratou. Vinaka vakalevu. Gau sa Gau ga, soso yani soso mai. Vinaka vakalevu vei kemuni kece na sema tiko mai, sa rui totoka dina na veitalanoa nikua, da vakavinavinaka ni sema sara tiko mai o Rieta mai Abu Dhabi, sema tale tiko yani qo i Hawaii, vei kemuni kece na veiwekani sema tiko mai. Vinaka, vinaka vakalevu, eda na qai sota tale tiko ena siga Vakaraubuka, vosoti au, sega, Vakarauwai, Siga Tabu, Moniti. Eratou na sema tale tiko mai kina vica tale na marama ni Cakaudrove, eratou na mai talanoa tiko me na mai vakacavari na vula kei Lalagavesi, na vula i Nuqalevu se na vula o January. Au sa vakamoce yani, ni moce, ni moce mada. Naka, moce mada.